Unofficially sadi bishi hua ase. Kile ba etu napare, etu bhoi pura. Etu karne etu laga culture tu chari kena para tak localize ama khan nije etu tradition hisab te loile bhal ase bili koa ase. Maiki aro mota taijon tu hoile church te para moi jun ke shadi kuri dibi, baba ama para manjur nai, eneka ahishe koile, etu holy marriage kuri dibo paribo na nai church para? Court te kura nishina. Aro iman party dangor program eku naloile bi, khali simply church te jai kena pastor para taijon la baba ama taijon logote hi bless kuri dina holy marriage dibole pare na nai? Bishi manu para Nagaland te white wedding, nahole etu holy marriage tu thun manu khan laga ase, eneka categorize kuri dise. Yes. Bible te holy marriage lobole tu kapra boga hi thali kena lobi eneka ase na ki? Nahole ring mengai laga, diamond laga hi thali kena kuribi eneka ase na ki? Nahole dhum dham ekdam dangor pa party kurina bishi bhal decoration kuri kena hi wedding tu lobo lage, white wedding tu, holy marriage tu lobo lage, eneka ase na ki? Etu public ke koi dibi. Video shuru na kura agete, aji moikhan la video sponsor opor te jaldi koi dibole mon jai ase, aro Yimkhiung TV family aro subscribers logote bishi special discount bi dina ase, etu la opor te bi moi apni ke jaldi hi koi di ase. Dev Electronics and Electrical aro Dev Electrical etu khan sob tahan la hi branch ase, aro Nagaland Pen Store etu khan para aji laga video sponsor kuri dina ase. To tahan para discount dia la opor te poila moi apni ke jaldi hi koi di ase. Dev Electrical aro Dev Electronics aro Electrical laga address tu hoile etu osor te hi ase, Purana Bazar main junction te, Maharashtra Bank laga opposite te. Aro moi koa time te kuntu store la koa ase, number bi display kuri ase, apni khan tate call kurina huda hudi kuri sabole pari ase. Dev Electrical te wires 40% discount, switch khan, socket khan 30% tak discount, main line wire Chicago laga 30% para 40% tak discount, aro stabilizer khan, fridge laga hoile bi, main line laga hoile bi up to 30% tak discount, solar battery aro inverter khan 25 para 35% tak discount, aro surface panel lights etu khan bi 25 to 30% tak discount. Duita thing thakia la bi, charta thing thakia la bi, gari laga battery etu khan bi discount te para di ase koa ase. Aro fan khan, stand fan, ceiling fan, wall fan etu khan bi 20% discount para di ase eneka hoi ase. Dev Electronics and Electrical te bi AC khan up to 30% tak discount di ase koa ase. Fridge khan 25 to 30% tak discount, washing machine khan 20 to 30% discount, deep freezer khan up to 20 to 30% discount, solar battery aro inverter khan 25 para 35% tak discount, cooler up to 35% discount, mixer grinder, iron, oven etu khan bi discount te para di ase ena koa ase. Aro main line laga, fridge laga, AC laga, deep freezer laga, etu khan laga stabilizer khan bi 25% discount, stand fans, wall fans, ceiling fans etu khan bi 20% discount. Aro Nagaland Pen Store kuntu te ghor te color khan maria laga sob kisim bika laga jaga ase. Etu laga address tu hoile Purana Bazar, Notun Dhansiri Bridge bana laga osor te aro number de ase. Apni khan yate call kurina huda hudi kuri sabole pari ase. Huda hudi kuribole kiba thakishe koile. Primers khan 30% discount, wall putty 40 kg laga bag te 700, plastic paints khan 30% discount, oil paints khan up to 20% discount. Aro etu para alawa apni khan ki etu ghor banai de lage, etu color khan la related laga brush khan, rollers khan, kisim kisim etu sob bi ase eneka koi ase. Dev Electronics and Electrical, Dev Electrical aro Nagaland Pen Store etu khan logote koa nishina etu tahan la hi branch ase. Bishi bishi thanks Team Yimkhiung TV side para, tahan para aji moikhan laga video sponsor kuri dia nimite. Kunba manu etu khan saman moi ki koise tate lobole thakishe koile jaldi jaina etu discount thaki time te faida uthabole pari ase. Aro etu khan laga sobse bhal tu ki ase koise koile EMI bi available ase. Apni Dimapur laga address te ase koile apni ekbar para poisa bishi dibole mon nai, nahole nathakile bi moina moina te kuntu EMI dirai etu laga bi ase. Etu nimite jaldi hi etu la faida tole uthai lobi. Apni khan sob ke Yimkhiung TV laga ekta bishi special episode te aro welcome kuri ase. Aji moi logote bishi special guest ekta ase. Aro moi bacha time te para respect kurina, sai kena, look up kurina aha majo te tai ekta ase. Aro etu tai tu le Moikhan Yimkhiung te, moi pura Nagaland laga tu moi najane. Hoile bi moikhan Yimkhiung te most senior, one of the most senior pastor majo te tai bi ekta ase. Aro tai etu sob ena laga te social issues la opor te discuss kuribole khali Bible la hi nahoi. Hoile bi tai pura etu present scenario bi kina ase, practical world bi ki ase, etu sob laga te tai jani kena teaching khan bi kuri thakia moikhan huni thaki. Aro Yimkhiung manu khan para tu le janibo, tai Yimkhiung la kotha te para tu kitia etu social media khan te hoile bi message khan bi pathai thake. Tai laga naam tu hoile Pastor Yimdu, etia Tuensang town laga Yimkhiung Baptist Church laga pastor ase. To pastor, apni la time di kena moikhan la show te anim de bishi bishi thanks. Aro aji moi apni ke ki question hudibole ase, tate para bishi manu khan confuse hoina thakia, nahole myth etu ini manu para koa laga thakia, etu ekdam safa hoi jabo aru bishi manu bless hobo, suku khulibo koa tu biswas ase. To once again bishi thanks moi la show te anim de. Welcome. Acha, to aji moi jun bishi topic la opor te kotha kuribo. Hoile bi poila moi apni ke kobole mon thakia tu, hudibole mon thakia tu, ajikali moikhan Nagaland te, dusra foreign te tu poila para hoi ase, hoile moikhan Nagaland te hoile bi white wedding lua, etu holy marriage kura laga te bi manu khan bishi bhag, sob manu nahoi de, hoile bishi bhag para competition kura nishina etu kuri ase. Aro ajikali ekta fashion nishina ekta ase ki, maiki khan hoile bi kun para hi bishi mehenga la gown tu thalibo, boga kapra tu thalibo, diamond laga ring sobse mehenga laga thalibo, kun laga wedding te hi sobse bhal decoration kuribo. Etu competition ase. To yate moi ekdam safa para koi di ase, thun manu khan, thakia khan, paria khan, guria tu eko problem nai. Kile tan tu thamatham thakia ase. Crore bi phelai bi, million dollars kiman bi phelai bi, etu moikhan eko tate kobole laga nai. Hoile bi thun thakia khan, poisa thakia khan, etu nishina kuria sai kena, dukhiya manu khan, average, edi middle class khan hoile bi, specially ajikali maiki khan para bishi etu te importance di de. Moi laga shadi te tu moi laga sathini laga te para bhal decoration kuribo. Tai laga ring para moi laga mehenga ring lobo lage. Tai laga gown para moi laga mehenga laga gown hobo lage. Etu competition. Etu nimite moi bishi khobor hune, apni bi huni thakibo, dikhi thakibo. Kunba te tu enika laga te namile para, maiki para bishi mehenga laga luxurious wedding lobole mon, mota para afford kuribo, etu poisa napare karne cancel kura tak bi ase, engage kura na bi. To moi apni ke hudibole mon thake to, Bible te holy marriage lobole tu kapra boga hi thali kena lubi eneka ase na ki? Nahole ring mehenga laga, diamond laga hi thali kena kuribi eneka ase na ki? Nahole thum tham ekdam dangor ba party kurina bishi bhal decoration kuri kena hi wedding tu lobo lage, white wedding tu, holy marriage tu lobo lage, eneka ase na ki? Etu public ke koi dibi. Etu tu ekta interesting ekta ase, current issue ase etu. Ajikali bishi etu log kuri ase. Etu karne ami ekta kobole ase. Ajikali etu wedding dress ki ki lua ase, western laga style ase. Etu tu not necessary. Ama khan logo etu lobole bi eku nai, kintu coffee kit manu laga etu ki ase, etu eneka kuribo, eneka etu hua ase. Nohole ama khan laga culture, tradition te etu iman bi important bi nai. Kintu manu laga competitive na motive hoi jaise. Manu eneka hoise, etu bi kuribo la. Ajikali Google te sai, ki ki manu prithibi te ki kuri ase, etu sob copy ki kuri ki etu hoi ase. Ama khan laga culture bi nohoi. Shadi hua din te nije tradition lagai kena lobole, ajikali amar area te bishi lua ase. Nije tradition laga kapra loi kena, simple loi kena lua ase. Tumar laga shadi te kiman party, manu kiman ahise, etu nohoi. Kiman ki dress lagaise, ki diamond ring ki lagaise, aro ki ki eneka hoise, etu laga eku nai. Etu tu holy marriage. Isor osor te holy marriage etu ase, certificate paise etu ase. Etu karne unnecessarily luxurious kiba hua time te etu phui pura church te shadi lobole napara bishi hua ase. Kile mane ta tension nai, eku nai, shadi khan logo etu showroom ase, etu karne showroom pura dhar kuribo, lakh lakh dhar kuri kena, etu din te chapais kuri kena, ekdam bhal kuri banaise. Right after holy marriage etu hua time te, iman etu dera bole hoi jai ase, family te hala ola olai jai ase, etu dera bole bishi olai jai ase, eneka hoi kena bishi peace of mind nathaki kena eneka hoi jai ase. Etu karne expensive wedding tu nalobo lage, ami etu koi ase. Ami pastor ase, ami khudai sob ke koi ase. Ami jani kena tinta charta etu shadi hobole dise, etu tu ami eneka koise. Ami ek din eneka hoise, ekta manu bara manu ase de, baba ma bi bahut set bi ekdam bara manu ase, well to do manu ase, well to do manu ase. Kintu ami takhan logo koise, kiman etu mithun gao thakile bi charibi, etu nalagabi. Ahibi. Kali wedding day program ekdam simple bhal banabo. Wedding day invite hua kiman ahibo, church premises te etu ja dibi, cake ekta dibi, etu khai kena eneka hobo koina. Takhan ke samjhaise, takhan bi acha koise. Eneka tinta charta eneka hoise. Bishi simple, kintu ekdam grand eneka loise. Etu hoise. Aro dress bi iman eneka nalobo kena, traditional dress loi kena lagaise. Etu karne ajikali etu loile bhal ase. Aro etu ring laga, yes, etu meaning ekta ase, hoile bi etu aro costly laga saman loi kena eku kam nai. Etu karne wedding dress, wedding laga tu Bible te bishi lekha tu hoile, Isor Adam te ama khan ke etu save hua manu khan loi jabole rapture te lobo, etu laga significant hi koi ase. Kintu literally wedding te lobole laga kotha iman important nai. Dressing code nai. Dressing te eku nai. Dressing code eku nai. Etu karne etu khan toh hoile iman expensive loi kena etu napara para bahar para ene unofficial shadi bishi hua ase. Kile ba etu napare, etu phui para. Etu karne etu laga culture tu chari kena para tak localize ama khan nije etu tradition hisab te loile bhal ase buli koa ase etu. Etu karne moi apni ke hudi ase, pastor. Apni para bi etia touch kurise etu. Moi para bi hodai huni thake. Bishi manu para Nagaland te white wedding, nahole etu holy marriage tu thun manu khan laga ase, eneka categorize kuri dise. Yes. Ede pastor moi jun para bi koi ase, koa nishina bar bar. Thun manu khan thaki khan tu eku nai, apni pare koile eku nahoi. Moi khan rukha nahoi. Hoile bi thun manu khan pare khan kura laga sai na, dukhiya manu khan poisa nathaki khan bi dhar lui kena, loan lui kena kura. Yes. Itu rukhibo lage, itu ase moi jun laga argue tu. To itia apni para bi koa nishina, moi bi bishi hunise. Moi laga kan para bi itia bi hune ki moikhan dikhe na kotha kotha, moikhan laga sathi sathini khan bi, "Apni jun tu bishi saf safa ase, apni jun tu manu nishina budmas galat kam nakore. Itu apni jun tu holy marriage loile bhal ase," ena koile, "Holy marriage tu thun manu khan laga ase." Cho. Kile mane categorize tu kuri dise. Itu ase. Aru specially maiki khan ke bi message dibole mon thake tu, apni laga sathi tu kotha kotha 1 lakh kha manu logote shadi kurise koile, aru apni tu kotha kotha 20, 30,000 kha manu logote shadi kurise koile, itu apni laga sathi ni thun manu logote shadi kura, 1 lakh kha logote shadi kura compare na kuribo lage. Sob te para na. Yes. Decoration te para, dressing te para, sob te para, itu janibole moikhan bishi dorkar ase. Kile, ajikali koa nishina, mota khan para tu eku nahoi, simple bi na bhabibole, bishi bhag maiki khan para tu perfection na, oi, perfection lobole mon, aru itu nishina hi, takhan ki bhabi ase, decoration bi, theme sob bi, itu nishina kuribo, ena de, bishi mota afford kuribo napare na, shadi nakuri kena alag hoi ja tak bi, moikhan khobor, Nagaland te koa ase, itu bahar te nahoi na. Yes. Itu ase, itu karne, itu puli kuribole bishi dorkar ase. Pastor logote para janibole pari ase, Bible te bi dressing code nai. Holy marriage lobole tu dressing code, itu nishina dressing thakibo lage, itu nishina decoration kuribo lage nai. Khali itu Ishwar logote para, Ishwar la naam te para moi jun eneka aji hoi ase koa laga, itu pastor logote para itu lobo lage na. To, acha, pastor, kotha kotha, kunba manu poisa nai, dukhiya manu ase, shadi lobole mon jai ase. Aro ini tai jun tu hoile simple, eku arrange bi nakurile bi, kotha kotha, ja tu arrange kuribo paribo, kun kun kiman dukhiya hoile bi, ja ekla bi arrange kuri kena. Aro iman party dangor program eku naloile bi, khali simply church te jai kena, pastor para tai jun la baba ama, tai jun logote hi bless kuri dina holy marriage dibole pare na nai? Paribo na nai? Etu pare, etu pare. Ajikali bishi bhag eneka koise, ami logo bi, just recently bi kunba ahise. Ama khan lo home marriage dibi na bless. Home marriage tu ki ase? Home marriage koi kena, etu tu eku Bible te bi na tu home marriage nohoi tu. Home marriage, holy marriage etu ase tu. Church te ahibo lage koi kena. Etu church te loi ahise, ekta etu shadi hobole dise just recently. Etu tu eneka koise, ami khan tu eku nai, kineka kuribo? Eku nanibi, apuni laga baba ma anibi, aro church te etu church witness khan anibo. Maybe around 15 to 20 eneka ase. Etu khan loi kena pulpit te jai kena etu holy marriage dise. Etu hoise to. Etu hoise, hua piche te jai kena ghor te loi jaise, choto hobo na ki, ghor te jaise, dangor party thakise. Ami ketia takhan ghor pongchise, eneka manu ase. Kintu church te tu hoile olop ahise. Kintu pulpit osor te ahi kena, Isor osor te kosom khabo lage. Etu ase tu. Etu karne eneka hobo, aro tate dress bi eku kiba nai, ene simple ase. Kintu tate kiman manu jama kurse etu nohoi. Ajikali eneka dress lagai kena etu Aizawl te eneka loi kena ahibo, ki kuribo, eneka decoration te eman lakhs of money eneka philai kena kure. Kintu etu kurile bi Isor osor te sapha asile, etu ase. Etu ase. Etu karne ene simple eneka Isor osor te ahi kena eneka simple kuribi, aro Isor osor te hosa ase, etu ase. Kintu etu dikhabo lage. Ajikali youngster khan etu sai kena, "Ai, titia toh hoile iman expensive, ami naparibo. Ene bohibo de, etu bishi hoi eneka hobo." Etu bhoi pura. Etu bhoi pura eneka hoise. Etu karne etu tu encourage hobo lage. Acha, pastor, etia ekta apla kotha de, apni koise yate simple tu kurise. Hoile bi, tahan la ghor te jala mane etu bishi thumdam pari thakise. To moi koa tu, etu nishina ghor te bi party eku nai. Eku party nathake na, khali church te ekla bi kuribo pare nai? Pare etu ase, etu ase. Ami etu koa tu hoile, tate aha tu hoile, tate nakuribi de koise. Takan bara manu ase to. Etu bara manu thakise. Etu karne ghor manu he jama kurile bi 100 manu ahi ase to. Etu karne tate banaise. Kintu tinta charta church te shadi hobole dise. Etu khan tu hoile eku church te jan. Ami koise, ekta mithun bi nakatibi, gahori bi nakatibi. Simple di banabi koi. Acha koise. Church te ahi kena ena sundur ekta hoise. Aru khali cha khaise. Hoile bi etu cha kha pura etu kiba etu takhan ringtone nohoi to. Etu nai to. Holy marriage, holy marriage. Takhan thuna ase na dukhi ase, society para jani ase. Hoi to. Eneka hoi etia tak bishi bhal society kam kuri ase tate juntu. Eneka ase. Etu karne eneka iman expend kuribole etu eneka advice nakuribo lage. Etu karne etu tu clear ase. Pare khan nimite kura tu moikhan against nai. Hoile bi parile bi moikhan laga understand, Pastor Mojo la understand tu parile bi etu poisa tu eneka ek din te kha laga te na phelai kena family starting te use kuribo pari ase. Nahoile etu dusra kam te ghor shuru kile notun shadi kuri ase, ghor shuru kuribole, nahoile alag alag kam te bishi kuribole pari ase. Hoile bi paria manu khan gura para sai kena nakuribi, dukhiya manu khan napare khan. Etu ase. Etu sai na, etia tu, etu tu holy marriage tu thun manu laga ase. Bishi expensive ase, moi tu napare. Eneka nakuribi. Bhoi nakhabi. Etu karne moi pastor ke hudise, eku ghor te bi party sarty nakuri nakabi, khali simply cha khai na bi kuribo pare nai. Etu hudise to. Pare ase koise. Etu bi kuribi, ekdam napare khan tu. Pare khan tu thik ase, ghor manu friends khan tu jama kurina bhat sat banai dibi. Eku nahoi tu dibi. Etu para bi dangor sob bosti matibo koile bi, pare manu khan para etu bi kuribi. Hoile bi nijor capacity hisab te jabo lage. Etu moikhan tu kile mane ajikali tu nijor capacity hisab nahoi na, competition hisab te ja para. Naparile bi loan loi ase, naparile bi dhar kuri ase. Etu sai na moikhan mon dukh ase. Aru etu bishi danger te jai ase. Etu hi moikhan koa laga ase. Thaka manu hoile bi etu din te bara tak bishi expend nahobo lage. Ki ase rakhibi, dosra kam te etu cholebi. Etu din te eman philai kena ki kuribo etu tu? Etu karne etu tu iman etu tu encourage nahobo lage. Thik ase, to pastor, moi yate ekta controversial laga, digdar laga ase, hoile moi hudibole mon tu. Kotha kotha court marriage tu, law te legal ase court marriage tu. Legal age punjise hoile maiki bi mota bi shadi kuribole. To court marriage te maiki mota taijon morom pai hoise hoile, true love hoise hoile, tai la baba ama para manjur na hoile bi, jai na court marriage kuri, witness loi kena court marriage kuri de. Law hisab te taijon legal hoi jaise, India laga law hisab te. To etu same tu hoile, church te kotha kotha maiki mota, taijon tu galat na kurina hosa para thakise. Holy marriage kineka lobo lage, etu hisab te thakise. Hoile bi baba ama para manjur kuri dia nai. Taijon tu shadi kuribole nadibo ena koise. Maiki aro mota taijon tu hoile church te para moi jon ke shadi kuri dibi, baba ama para manjur nai, eneka ahise koile. Etu holy marriage kuri dibo paribo na nai church para? Court te kura nishina. Yes, etu tu court te tu hoile etu manjur hobi nohobi legally ahile etu hobo pare. Kintu church te etu tu olop dikdar hobo. Kile mane church te tu hoile tar duijon tu thik ase, shadi hobole right ase. Kintu baba ma khan laga witness lobo lage niyom para, church niyom para. Acha bole consent hobo lage. Judi ta duijon bishi etu agree hoise, thik ase, shadi hobole eligible ase. Titia tu hoile church tu ki kuribo lagibo? Takhan laga parents, baba ma tu both side te convince kuribo lage. Etu counseling dibo lagibo. Counseling di kena convince kura takhan acha kura piche te process hobo lage. Nohole takhan apuni baba ma icha kuribi na kuribi, church te tuma duijon sapha ase dibo, etu nohobo. Etu tu Etu tu jo Bible te etu niyom nai. Etu karne etu tu hoile, eneka judi hoile, church para risk loi kena counseling dibo lagibo. Ki laga differences ase? Ki nimite etu bacha khan ke kobo na di? Kile manjur na di, consent na di? Etu tu church para convince kuri dine, etu counseling kuri kena acha bole convince kuri dibole. Etu hi chance ase. Acha. To yate clearly bujibo pari ase. Koa nishina court te nishina tu khali tai jon munju hona apra tu church te tu kuri dibo na pare. Hoile bi church laga responsible ase ki etu nishina ahishe koile full responsibility loi kena baba ama khan logote convince kuri dibole koshish kuribo lage. Aro etu bishi te hi shadi kuri dibo pare. Acha, to pastor, yate moi marriage laga related ekta hudibole mon thake to. Kotha kotha kunba manu tu hoile etu bahar te pra ena koi moikhan Nagamese pra tu eneka holy marriage na hoi na shadi kuri loi. Etu kura piche te nam phelai de church te pra. To law hisab te jaise koile aro dunia la hisab te jaise koile true love tai jun ekjon ekjon morom maji hoise mutually understand. Matlab legal age punje shadi kuri bole tai jun morom maji hoise tai jun thaki jaise. To law hisab te tu legal ase tai jun tu. Eku galat kura nai tai jun law laga age te tu. Hoile bi church te pra tu nam phelai de. Asol tu law hisab te tu galat nai hoile bi moikhan Christian principles Bible la hisab te jaise koile holy marriage kura nai koile tai jun ekla pra bhabi jai ki moi jun tu bahar pra shadi kurise eneka hoina sorom hoi jai ene tai jun ekla bi aro nam phelai de moikhan. Ena kurise koile Ishwar logote pra bishi dur kuri dia nishina ase. Tai jun morom maji kurina mutually understand hoina hoi holy marriage tu lua nai hoile bi tai jun ke tu lobole ase tu aro nam na phelai di kena khali nam lua time te hi eneka loile bhal ase na hoi. Kile mane koisile, tai jun ki, tai jun galat kurise na sorom kurina pua time te, aro apni jun tu pulpit osor te ahibole na pare, church te ahibo na pare, ena kuri kena pon kuri de tai jun ke. Etu kineka, etu laga te Bible te kina koi na ase etu? Etu tu hole, legally ki ase etu tu dosra side te tu eku nai. Bible osor te, etu church side te tu etu ase. Tai duijun, yes, etu shadi hobole stage hoise. Kintu church te official aha nai to. Church te official aha nai. To unholy marriage hoise. Kile mane church loi kena prarthana na hua to unholy marriage hoise to. Poila etu khusum na loi kena tai duijun ine log kuri kena eneka hua to unholy marriage hoise. Etu khan to le fellowship le nohoi kena suspend ase de. Ek bar etu disciplinary action lua ase, excommunicate olop kuribo, kintu hodai din nimite nohoi. Example, etu tai duijun ekta hoise, etu sal etu expel hoise, etu tu suspend hoise. Eneka hua time te ama khan, ami nishina pastor khan ba etu khan sob charibole nohoi. Tai eneka hua time te ama khan jai kena home visit kuribo lagibo, counseling dibo lagibo. Apuni duijun hi nohoi, apuni hi nohoi, niyom ase, eneka eneka kuribo lage, eneka kuri koi kena, keneka thakibo. Tai duijun ketia etu mon boli hoi kena ahibo, etu recommunicate kuribo. Etu ase. Etu recommunicate hoi kena etu ki ase, recommunicate hua piche te Baptist membership etu clear ase, tai membership tu poila kineka ase, etu nishina hoi jai ase. Te ki te part lobo lage. Acha, to etu pastor Bible te pra etu nishina kuribi, eneka suspend bi kuribo lage na Bible te pra likhi na ase etu? Ase to. Acha. Ase to. Kintu na etu ase. Old Testament time te tu, etu put up from among your community, eneka bishi likhi nai. Etu Deuteronomy aro Leviticus te ketia jabo, etu put up, etu philai bi matlab tu moribole ase, marai dibole ase. Etu prithibi te khotom kuri dibole ase. Pathor loi kena mari kena khotom kure. Kintu Isor aha piche te through grace, Isor laga grace pra etu moribole, mari dibole nohoi. Kintu olop etu discipline action loi kena suspend kuri kena, tai khan etu mon bodli hoi kena church bisari kena ahile aro loi lobole ase. Etu tu church niyom ase. Acha, pastor, thik ase. Kintu apuni kowa tu ami kobo. Apuni koise suspend na hoi kena nam lobole niyom nai. Kile mane Baptist register te tai ki te Baptist hoise. Etu te, etu manu pra etu church te Baptist hoise. Baptist hua serial number iman te ase, jani kena ase to. Tai ketia mistake hoise, etu reason nimite, etu laga serial number te iman, etu thaka tu, etu manu tu suspend kuri ase, philai di ase to. Hua piche te aru lobole ase. Tar register te mark eku nai koile, kineka, ki reason te tar nam lobo? Etu niyom nai to. Tar suspend hua piche te, excommunicate hua piche te, mon bodli hoi kena ahise koile, nam lobole ase. Acha, pastor, etia apni para kowa tu, tai jun ena suspend kuri na thake time te, jana visit kuri, apni kowa, etu tu bishi bhal ase. Hoile bi etu nishina 99.9% jaga te nahoi. Etu tu moi apni ke kole. Bishi pastor para etu nishina nahoi. Ulai chari de, dur kuri de. Tahan tu bishi galat kura manu nishina, tahan ke bishi nije look down kure. To moi kowa tu moi age te kile etu koise koile, tai jun galat kurise koile, tai jun ekla para dur hoi. To kile phelai dibo. Lobole ase koile lua time te loile bi bhal ase kowa kile koise koile, tai jun ena kura tu, tai jun para hi sobse galat kura nishina. kun para bi galat nakura la ase, tai jon hi criminals nishina, galat nishina jon ke kuri dia tu, aro tahan tu bishi dur dur jai jai. Aro tai jon tu sobse dangor galat kura nishina bhabe. Itu karne moi koa tu, Isor lode para bishi dur jabole nadi kena, itu nishina khali aro lobole ase koile koa ase. Hoile apni koa hisabe jaile itu thik ase ki counseling di kena, eneka apni jon hi na hoi, ena koise koile itu obviously khushi pai na aro. Ajikali holy marriage te kurile hi pastor khan tu nahoile deacon khan nishina pura loi na part tu. Na bahar te pra holy marriage te pra nahoile bi bahar te pra loile bi pastor khan jana pura part loi. Itu holy marriage time te itu wedding din te program ki ase, norm ekta ase, itu lobo. Itu Bible puri kene ki ase, itu ekdam gana kurina lobo. Unholy marriage hua time te party itu pura dangor bi para manu tu kuribo, eku nai. Kintu tate jai kene Bible puri kene, gana koi kene, itu laga nahobo. Pastor bi jabo, matile jabo, prarthana tu kuribo. Hindu, Muslim khan logo bi prarthana kuribole ahibi koile prarthana kure. Itu Christian ase kile nalobo. Kintu conduct tu alag hobo. Itu tu holy marriage hua laga conduct system hobo. Itu Bible puri kene ki ki nohobo. Ki ase eneka eneka hoise cho, apuni eneka hoise hoile bi, ami hodai kore tu, itu eneka unholy marriage hua party te ami ke invite kore, ami hodai jai. Jai kene manu naha karne tai duijun ke bulai kene ami olop counseling de. So, apuni duijun eneka hoise, apuni duijun hi na hoto, prithibi etu niyom ase, hoile bi hodai nimite etu nahobo de. Etu apuni eneka hua nimite church te after few days apuni duijun nam philabole ase. Kintu etu mon te thakibi, ek din tu apuni duijun hi deacon bhal hobo, church worker bhal hobo. Etu karne mon dangor hobi, prarthana kuri thakibi de bole koi kena ami prarthana kuri ke jai jai. Acha, thik ase, pastor. Yate ekta manu khan laga question tu, manu khan pra hudia tu. Moi apni ke koa nishina, apni tu etu din tu jaile bi as a invitee hi jai ase to. Yes. Matlab, party te invite kura, etu din te to apni church la side pra ja nai. Yes. Na? Na, etu din te bi church hisab te pra, church la side pra. Church hisab te bi matibo jabo, kintu conduct to alag hobo koa. To etu Bible puri kena gana koi program hobo to. To kotha kotha apni program te jabo na nai? Tam pra program te thali dile kotha kotha apni ke Bible laga kobole, nahole apni pra lubi, lead kuribi. Deacon pra lead kuribi na hoichu. Kile kunba manu pra koa ase, holy marriage te nahole out te pra kura tu pastor khan pra part na lubo lage, ina koi. Poila eneka thakise. Deacon khan pra. Poila eneka thakise, etu tu bhal nai. Ketia bi church manu tate chok na kuribo lage bole thakise. Eneka thakise poila te, ami bi jane. Kintu ajikali bhabi Bible ba eneka nohoi to. Judge not. Manu ke judge na kuribi, apuni ke judge na kuribo. Judge tu Isor ase to, ami kile judge kuri thakibo? Matile jabo to, etu difference etu sabi. Muslim khan matile ami jai kena prarthana kure to. Hindu khan etu idol worship khan kitiaba ami ke matile jai kena prarthana kure. Titya tu etu tu Christian ase to, ami kile na jabo? Kintu ami tate jai kena conduct hi alag hobo. Church te lua nishina official etu nohobo. Kintu jai kena ekta Isor laga koile bi alag ekta koi kena, so eneka eneka ase, apuni duijun eneka hoise hoile bi Isor bisaribo lage de, eneka koi kena ami prarthana kuri jabo, eku nai. Etu tu bishi bhal kotha ase. Koa nishina jabo lage, jai ase, etu bi bishi bhal kotha ase. Hoile bi koa nishina manu khan pra, manu khan laga argue tu, manu laga argue tu, holy marriage te bi same pastor nahole deacon khan pra loi. Etu same bahar te kurile bi luise koile, etu tu ki eneka manu khan ki hisab te nahole etu nishina hoise koile holy marriage lua laga aro bahar lua laga tu eku difference nai. Eneka manu khan laga argue tu ase. Hoile bi program na alag ase. Even manu mora time te bi alag kure tu conduct bi, etu manual te alag alag ase tu. Na? To tate tu apni as a invitee tu jabo pare. Aro ini kotha bi kobo pare. Hoile bi Bible khan puri na, gana khan officially etu tu na kuribo. Part te tu na lobo. Etu program ki ki tahan kura te etu ase. Etu ase. Acha. Thik ase. To etu bi bishi manu question thakia, bishi manu etu kineka confusion thakia bi clear hoise na biswas kore. Manu khan ajikali etu unholy marriage ase, pastor na jabo, na ja hoise. Etu manu tu jodi repent hoi kena church te aibo, etu khan laga contribution lagibo na nalagibo church te? Etu khan tu church te nahibi kobo na. Etu bi Christian ase tu, olop din ase ahibo tu. Ki jani etu khan pra bhal kam kuribo lage etu bi. Aru etu khan laga bacha paile unholy marriage hoi kena unofficially laga bacha ase, nam mati bole church nahibo, church khan bishi nahi. Bishi krem ase tu. Kile nahibo? Kile najabo? Etu manu junum hoi kena thaka manu tu surgut jabole manu hobo pare tu. Ami kile tate najabo? Matile jabo, prithibi ase tu. Sobke amar laga service dibo lage tu. Kile etu partiality kuribo? Just etu Isor ase, Isor he janibo dibi na. Etu ki ase? Etu ase. To bishi manu Yate para bujishe koina biswas ase. Aji moi jun bishi in depth kotha kurishe, holy marriage laga opor te bi. Bishi manu question thake bi. Moi logote personally koa khan bi, social media laga sob mili kena moi jun kotha kurishe. Yate kunba baba moikhan tu, "Eh, Yimkhiung TV tu Ishwar la against koa ase na nahoi?" Moi jun debate kura laga ase. To moi, tai tu Bible la hisab te kotha koa ase. Aro moi tu practical, logical, aro manu para ki koa ase, ki sai ase, etu kotha koa la ase. Etu karne moi against kuri kena koi ase na, nabhabibi last tak sa anu to. To pastor, bishi thanks apni time dia karne. Thank you. Aro etu bar hi nahoi. Hoile bi etu nisha moi social issues la opor te bishi kotha kuribole ase. Moi jun time bhal de, aro bi dusra topic moi bi anibo, apni bi kobole thake laga. Ena moi jun alak alak issues opor te eneka banai thakibo. To audience khan bi moi jun next time te aro banai dibole mon ase na nai, nahole apni khan bi etu la issue opor te kotha kuribi, eneka thakishe koile comment section te likhi dibi. To apni khan sob ke bishi thanks. Next bishi special episode ekta te aro log kuribo.